Start your engine. Nie może odpalić. Czestochowa, this is the start of our monster truck qualifying. We are qualifying one truck at a time. They are racing against the clock. The best time will be the fastest truck. The best truck is number one in the bracket. Rozpoczynamy kwalifikacje, które polegać będą na pojedynku czasowym. Ten, kto osiągnie najlepszy czas, ten przechodzi na pierwszą pozycję w pojedynku, który nazywamy widełki. And our stager, Chris Mosier, getting ready to throw the green flag. Wystartujący, gdy zobaczą zieloną flagę, przed chwilą dokonali testów, które polegają na tym, że działa specjalnie zdalnie sterowany wyłącznik, który w sytuacji, gdy Monster Truck oszaleje do końca, sprawi, że będzie można go wyłączyć. Ale tu przede wszystkim panują nad nim piloci. Uwaga! We need Mike Walsh to back away from behind Dominator. Put the flag up. Flaga w górę! Poszła! And the time for an Anchor Management, 8.03. Czas Anchor Management to 8,03. The next truck on the line to qualify is Kyle Chandler driving Dominator. Następny Monster Truck, który startuje w kwalifikacjach, to już gotowy do boju Dominator. Przyjrzyjcie się, czy w środku nie siedzi Mariusz Pudzianowski. Dominator is fired up. The track is clear. Wszystkie systemy sprawdzone. Potwór gotowy do akcji. Poszło! Za 6 sekund.